Ямыщӏэж зы пащтыхьыгъуэ, щымыӏа зы къэралыгъуэ щыпсэуа пащтыхь Дадон щищӏалэгъуэм бзаджэ дыдэт. И гъунэгъухэм я гуӏэгъуэу яримытт абы нэплъэгъуэ. Ауэ ныбжьыр щыхэкӏуатэм, зауэ ӏуэхухэм пыкӏуэтауэ мамыр гъащӏэм зритами, и гъунэгъухэм я гужьгъэжьым кърихуэкӏырт а нэхъыжьыр. Сэ сыфхуей щӏэхъуар, ныбжьэгъухэ, драгъэзыӏуащ гъунэгъухэм. Ди къарухэр зэхэтлъхьэжтэм, пащтыхьыгъуэр тхуэхъумэжтэм, жысӏэу сынывочэнджэщ. Бийм имыщӏэ махуэ жэщ. Сыт жиӏэн щӏалэ нэхъыжьым? Бжесӏэпэнщи, зызмыӏэжьэу ди гъунапкъэм дзэр ӏутшынщ, къалэм и кум ар итшэнщ, ӏэнэр кӏыхьу дыухуэнщ, фадэр шхыныр тедгъэувэнщ, дефэм дешхэрэ дытхъэжу, бийм щилъагъукӏэ и нэр къижу, къызэплъэкӏым зричыжу, ар къэщтауэ щӏыӏэжынщ. Еплъыт абы къигъуэтам, бийм дакъикъэм пиубыдам, псори тыншу еплъ зэрыхъу. Си псэр ди Тхьэ къурмэн пхухъу. А гупсысэр дауэ хъуну? Бийр ди хэкум къибгъэхьэну, ар гъущӏ блыну пэувынщ, еуэу щӏидзэм еуэфынщ, и шабзэшэр трикӏутэм Унэр мафӏэм дэ тфӏипхъуатэм. Уэ ди Тхьэшхуэ, уэ ди Тхьэшхуэ. Еӏ, ди Тхьэшхуэ, еӏ, ди Тхьэшхуэ. Зэкӏэ дэ гуэныхь къэтхьынкъым, сэтей хъуари дыбзыщӏынкъым. Бийр ди къалэм къыдыхьэну, хэти гущхьэм хутехуэну. Сыт ди щӏалэу ди нэхъыщӏэм къикӏыу жиӏэр и гурыщӏэм? Дикӏуэтыныр къемызэгъщ, псори фымыбэлэрыгъ. Мазэ иӏэу къыттеуэным, зыхуэтщӏынщи дызэуэным, бий етам зедгъэщӏэжынщ. Дытекӏуау етхужьэжынщ. Къакӏуи сэ зыкъызэшэкӏ, псоми уэ укъраухьэкӏ. Дауэ хъуну, пащтыхьышхуэ, дэ дыхэткъэ зы ӏуэхушхуэ, ди гъунэгъу емынэм Тхьэм и нейри зыщыхуэным зэуэ дэ къыдищӏылӏэну, хулъэкӏыну, дигъэщӏэну. Мис аргуэру уэ ахьмакъым, согъэӏэтри уи макъым. Уи жьэ кӏэщӏу зэпэщэщыр бынжэм нэс быутӏыпщауэ уэ делагъэхэм ухэтщ. Уи акъылым куэд къыхуэтщ, зэпымыууэ псыр бгъэутхъуэу, ди дзэзешэ уеӏэ-уепхъуэу. Си гум ебгъэ щыкъылӏащ. Бийр абыкӏэ ехъулӏащ. Пащтыхь дыдэр къримыдзэу епцӏыжащ, ар дэри дедзэ. А бзаджащӏэр фымыгъакӏуэ! Феуэ! Феуэ! Фебгъэрыкӏуэ! Феуэ! Еуэ иджыри! Сэ! Фи чэнджэщхэм сыхуэныкъуэщ. Тхьэмыщкӏагъэм дытевгъакӏуэ. Зы джэшыц щыӏат, къащӏэж, ар дгъэплъэнут, щымыӏэж. Хъуакъым ари бетэмал. Къэдгъуэтынщ нэгъуэщӏ ӏэмал, щыӏэщ ӏэзэхэу ӏэгу иплъэ. Зыхуэмыдэу хэти хуэплъэ. Ауэ джэшыр нэрылъагъущ. Дин лэжьакӏуэм и ӏэпэгъущ. Фи чэнджэщхэр сыту фӏыщэ, сэ фысхуэплъэм ар фи фӏыщӏэщ. Гъуэгур махуэщ, пащтыхьышхуэ. Уи адэм куэдрэ сигъэгушхуэт. Тыгъэу мыр сэ къыпхуэсхьащ, хъунт лъэуейуэ схухэпхам. Дыщэ защӏэу мы адакъэм уихъумэнущ къыпхуэсакъыу. Хъуреягъкӏэ даущыншэм ар щысынущ къайгъэншэу. Ауэ зауэ хуэмэбжьымэ, къуищӏэкӏыну къежьаӏамэ, е зыгуэркӏэ умыщӏэххэу гузэвэгъуэ къыпхуепсыхым, си адакъэм зигъэзэнущ, а и сыджэм зрисэнущ, напӏэзыпӏэм зиукӏыжу, кӏийу щӏидзэнущ зичэтхъэжу. ӏу-ӏу-ӏу-ӏу! Бийр къоӏэгъуэр! Фыхуэсакъыт пащтыхьыгъуэм! Лъэуей лъагэм тевгъэтӏысхьэ, ихъумэну ди къалащхьэ. Мис, а уэ-тӏэ къысхуэпщӏам преув унафэу сщӏар сэ. Узыхуейуэ уигу къихьар зэщӏа хъунущ, ар къэпхьащ. Дадон жиӏэр си фӏэщ мэхъу, ауэ хабзэ ар ирехъу. А дакъикъэм игъэгуфӏэу Пащтыхьым ирещӏ унафэ. Сыт унафэ жиӏэм къикӏыр? Ар къэсщӏэну сопӏэщӏэкӏыр. Пащтыхь псалъэр зэ жиӏамэ, ар къысщохъу унафэ щӏауэ. Лъэуей лъагэм тес адакъэм ихъумэфт пащтыхь гъунапкъэр. Пащтыхьыгъуэр хъумэ екӏуу! Я гъунэгъухэри есэжат, зауэм банэм хэкӏыжат. Мис апхуэдэу а пащтыхьыр текӏуат псоми ящымыхьэу. Пащтыхьыгъуэр зехьэ екӏуу! Уэ цӏыхубэм уариадэщ, сышу пашэу сожьэ адэ. Тхьэмыщкӏагъэ къытлъысащ, зиусхьэн къэуш къэсащ. Сыт къэхъуар-тӏэ? Сыт къэщӏар? Къуэкӏыпӏэмкӏэ и щхьэр ищӏу зеукӏыжыр адакъэщӏэм. Зывмыӏэжьэ фынэхъей, шыхэм зевдзи фынэлъей! Пащтыхьыдзэр ирешажьэ я шу пашэу къуэ нэхъыжьым. Си псэм хуэдэу адакъэщӏэ, дяпэкӏи къэхъунӏам къащӏэ, умыбзыщӏ-ӏэ, сэтей къэщӏ, сэ симыӏэ дзыхь пхуэзмыщӏ. Шынагъуэшхуэщ къуэшхэ фщӏэм. Ар сыт щхьэкӏэ? Ар сэр дыдэм къысхуэмыщӏэ. Дэгъу мыхъумыщӏэ къытщыщӏынкъым. Мес, адакъэм зигъэхъейркъым. Бийр къэблагъэрэ гъунэгъуу? Хэжея ар имылъагъуу? Докӏ апхуэдэурэ тхьэмахуэ, и хъыбари дзэм ямыщӏэу, кӏуащ тхьэмахуэ зэрымыщӏэу. Пащтыхьышхуэу ди Дадон щымыӏа зыгъэгуфӏэн. Пащтыхьыгъуэр фхъумэ сакъыу! Хъыбар щхьэпэу щымыт пэтми, здэнут сигъэжеймэ хэтми. Зауэ ӏуэхухэм сахэмыкӏыурэ симыплъа пщӏыхьэпӏэм и кӏэм. Зы телъыджэ гуэр слъэгъуар, умыщӏэжу пӏэрэ ар? Сщӏэркъым. Лӏыхэр дахэм дрехьэх. Пэжщ ар, щхьэцхэр плӏэмкӏэ щедзыхауэ. Сщӏарэт абы щӏуигъэгъахъэр, шхын хэплъыхькӏэ ущӏигъатхъэр, жэщым сакъыу уигъэгъуэлъу тепӏэн данэм ухигъэлъу. Си дахэр данэ щыӏэ? Сэ сымыщӏэ. Къуаншэр жыӏэ. Фигу фызейр имыныкъуэ! Хъыбар щхьэпэкъым а къахьыр. Пащтыхь унэм фыщӏэмыхьэ. Къэгъэушаӏакъым жейр. Сытхэр тщӏэну? Хэт къытхуейр? Еуэт, пащтыхь, зомыӏэгъуэт, пхузехьэнущ пащтыхьыгъуэр. Хэт-тӏэ? Дауэ? Сыт къэхъуар аргуэру? Къэхъуар жыӏэт иджы гуэрым, и чэзу хъуащ дэ къэтщӏэнум, ӏуэхум нэхъыжьхэр хэтшэнум. Щхьэгъэузщ мы угъурсызыр, сыт ӏэдэбу щӏыщымысыр? Къуэхэр къоплъэри къодаӏуэ, яхуэсшэну дзэ къолъаӏуэ. Феуэт, къэфхьыт афэ джанэр. Къытохьэлъэр ар си дамэм. Си мэӏухур къысхуэфлъыхъуэ, къыщысакӏэ си ежьэгъуэр. Си джатэжь, си джатэжьу ныбжьэгъужьыр пащтыхь ӏэпщэм дэмыхъужу. Феуэт-тӏэ, фыкъызэхуэсыт, сыщӏэфӏэти сывгъэшэсыт. Мы адакъэр сэ слъэкӏатэм, мы си къэпым щызгъэпщкӏунти. Мы шыр ӏэсэ. ӏэсэ дыдэщ жэмым хуэдэу, сэ сиӏащэрэт апхуэдэ. Уи щхьэм уэ зыхуэбгъэфӏэжу упсэуну нэхъыфӏыжи. Жэщи махуи я дзэр макӏуэ, еши елӏи къатемыкӏуэ, егъэзыпӏи лъыгъэжапӏи, кхъащхьэ лъэпкъи пащтыхь дзэпщыр яӏумыщӏэ. Къэхъуар сыт, жи, къыхуэмыщӏэ, мис апхуэдэу махуэр кӏуащ, бгымкӏэ и дзэр кӏэришащ. Ди бынхэр ди гугъапӏэт, сыт си махуэ, Адгъэяпэ бгъитӏыр гъэру яубыдащ. Си ажалри къэсащ. Дывгъэхъумэ ди Дадоныр, бийм ядзынщ хуэмыхь удыныр, дэ а бийр зэ къэдгъуэтатэм, и шэджыжь едгъэӏуэжынти. Мыра хуэдэщ бий зауэлӏыр. Къуэшхэ, занщӏэу фытегуплӏэ. Ари хъунущ. Хэт зыублэр? Шэр къэлъалъэм фызэӏуплъыт. Зэкӏэ жыжьэу фыӏукӏуэтыт. Шэкӏэ топхэр фыузэдыт. Тевубыдэ фызэуэнум. Фи щтэмылыр щӏэвгъэнэнум. Феуэ бийм фэ фыщымысхьу. Удын бзаджэхэр евгъэхьу. Дэ, ныбжьэгъу, укъытщымыщтэ. Укъэтцӏыхумэ нэхъ къыдощтэ. Ухэт? Дэнэ укъыздикӏыр? Тхьэӏухуду уэ къыщӏэкӏыр? Дадон, сэ зызмыгъэгусэ, Шэмэхъан пащтыхь щхьэгъусэщ. Сыкъежьащ нэгу тезгъэуну, уэ уи хэкур къэззэуну. Гушыӏэныр хуейкъым гъусэ, Шэмэхъан пащтыхь щхьэгъусэ. И щӏэм уиплъэу иф, Дадон, шагъыр фалъэу мэ ӏэфӏ дыдэр. Уэ езыр уефатэм япэ иӏэт хэщӏэт-тӏэ уи ӏупэр? Си гугъакъым. Ауэ щыхъукӏэ угуфӏакъым уэ сэр щхьэкӏэ. Мыр щхъухьпсыхьу къыпфӏэщӏауэ, псэр пхъумэну уэфыщӏауэ. Сыт уэ лӏыжьым а уи нэжьыр жьындуунэу къыщӏибгъэжыр? Цӏыхубз пащхьэм моуэ уиту, а цӏыхубзыр бгъэукӏытэу. Тӏуми зэуэ ар мыхъунщ, зыӏуебгъэх мыбдежым хъун? Уэ лӏыжь цӏыкӏум уи гъуэгу кӏыхьщ, ӏупхъуэм дыгъэр тоджэгухь. Сыжьыӏейкъым нэкӏу зэлъахэм. Лӏым я лӏыжыр егъэдахэ. Дауэ къыпщыхъуа уи гъусэр, Шэмэхъан пащтыхь щхьэгъусэр? Уи щхьэр жыӏэт унэза? Сыхъуа сфӏощӏыр егъэза. Уэрэд жыпӏэрэ, Дадон, лъагъуныгъэм къыпкърыкӏыу? Зэхэсхакъым сэ апхуэдэ. Ӏэмал уиӏэщ езым хэдэ. Сыкъеплъынщ абы сэ мыдэ. Узмылъагъур сэ слъэкӏынкъым, сыпсэуху усщыгъупщэнкъым. Гъуэзэджэщ, гъуэзэджэщ. Усщыгъупщэ зэхъужыкъуэм, къэзгъэщӏащ уэ уигу мыныкъуэу. Щыӏэкъым сыкъыщӏэфэн. Ауэ сощӏэ, сыгуфӏэнщ. Эй, сызэхэпхрэ? Сэщэ, сэщэ, си бзу цӏыкӏуу, си бзу дыщэ. Сымыщӏами, сэ къэфэкӏэ сызыщысхьыжынкъым зэкӏэ. Слъэмыкӏыжӏа уи фӏэщ щӏы. Усщӏымыгъум дунейр кӏыфӏщ. Сэ солъэӏу уи пащтыхьыгъуэм, ямылейуэ къэралыгъуэм, сэри мыхэри ууейщ. Сыт длэжьыну уэ жыхуэпӏэр? Дыхуэныкъуэу зы щымыӏэу, зыдгъэтхъэжу хъыбар жытӏэу уарэзымэ зумышыӏэ. Сыарэзыщ. Сыт-тӏэ дэ зыщӏэтлъэфыхьыр? Текӏуэныгъэр дэ къэдмыхьу, согъэзэжыр псэгъур сщӏыгъуу. И кӏэм гъуэгу къытоувэжри, и дзэр щӏыгъурэ ар гуфӏэжу, и нысащӏэри къишэжу а пащтыхьым къегъэзэжыр. Узыншэм уэ лӏы ӏущ, ди адэу фӏыгъуэр зи ӏэужь. Сыт гуфӏэгъуэр зэхьэлӏар? Сыт унафэу къытхэплъхьар? Сэ уэ щхьэщэ ныпхузощӏыр, Дадон дэрэ дызэрощӏэр. Сэ пхуэсщӏат ӏуэхутхьэбзэ, пэжкъэ? Уэри сыкъэбгъэгугъат, сэ пщӏэжрэ? Япэу сигу къыпылъэдахэр уи щхьэм хуэпщӏым хуэдэу дахэу къызжепӏати бгъэзэщӏэну, къыпхуихуащ-тӏэ къысхуэпщӏэнум. Къызэт мы цӏыхубз уи гъусэр, Шамахан пащтыхь щхьэгъусэр! Сыт а жыпӏэр емыкӏу щӏыӏэр? Е ухъуамэ делэ жыӏэ. Сыт а уи щхьэм уэ къихьахэр? Сэ сощӏэжыр уэ бжесӏахэр. Ауэ сыт щӏебгъэлеинур, сыт цӏыхубзыр зэрыпщӏынур? Мылъкуи фӏыгъуи уэ уимыӏэ, къыбгурыӏуи уэ щымыӏэ. Къызэт мы цӏыхубз уи гъусэр, Шамахан пащтыхь щхьэгъусэр! Сыт ахьмакъым мы уэ жыпӏэр? Си жэуапым уэ къедаӏуэ. Зыри уэ къыплъымысын, гугъуи уэ зомыгъэхьыж. Упсэу щӏыкӏэ зыӏуегъэх, модэ лӏыжьхэмкӏэ зегъэхь. Сыт а жыпӏэр? Умыдаӏуэу удэуэну ухэта? Дэнэ фызыр щыкӏуэдар? Щыӏэха е щымыӏэ? Ди пащтыхьыр ар щыӏэжкъым. Мыр пщӏыхьэпӏэу къыщӏэкӏыжмэ, псысэр пцӏыми ещхьщи гъащӏэм ди щӏалэфӏхэм Дерс къыщащӏэ.